Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Woi, udah lah makan. Hah. Singkong itu begitu udah kayak pantat tuh begitu. Gila, sesuai sama dewek tuh, lihat aja warna serasi. Nah, maksudnya nih gimana ini? Ini kan lagi pada begini nih suasana nih. Iya, Kali lu ada solusi solusi ya yang kira-kira nih bakal cepat jadi duit. Kalau kerja mah orang lagi banyak pada diberhentiin, ya kan? Sekarang kita nih udah ketahuan nganggur dari kemarin-kemarin. Ayo, Kali lu ada solusi? Lu jadi artis, artis YouTuber tau nggak? Nih, asal lu tahu nih ya, YouTuber nih kayak si, lu kenal kan si Baimong? Gua, Baimong. Gua sih kenal aja enggak. Iya, jemah. Siapa lu di mata dia belek. Nah, Makanya. Nah, tuh kayak dia si Baimong. Terus? Tuh, duitnya banyak dari mana? Dari YouTube. Ya terus bagaimana nih kitanya? Lah ya sekarang begini, lu punya duit enggak? 100.000. Kalau punya, gua bikin sekarang nih. Bukan, lu kayaknya tahu banget kalau gua megang duit. Hah? Roman kecium kalau duit lu sama gua. Selebang begini tuh, begitu di hidung. Lurah sih kayak tadi WA kayaknya mah ada bagian duit. Begitu gua demen nih. Gua kalau Oh, jangan-jangan lu udah dapat persenan lu, gua ada tahu. sih, ada gua. Ya, aturan mah udah bagi-bagi dapat persen. Udah sekarang begini aja, mau apa enggak? Kalau mau kita bikin sekarang. Tapi lu jamin nih. Dijamin. Bukan, gua urusannya dapat duit cepat juga lama, gua sampai seminggu. Buset, lama amat tuh. Jangan lu ambil cuma 5 menit kelar gua gitu. Buset, tenang pokoknya mah. Yang penting ntar upload ke YouTube lu jadi artis begitu. Gimana? Cemar nama gue. Ah, terkenal. Terkenal. Ah, Ya udah dah. Oke. Kalau cuma itu jalan atu-atunya mah. Iya, ngomong-ngomong duitnya dulu Hah? keluarin. Apa enggak tantaran? Bentar-bentaran duit dulu. Ya iyalah. Udah duit dulu sini. Dulu mau lu. Lah, aku duit dulu mak. Iya, jangan, bukan duit dulu, itu duit zaman dulu. Itu duit dulu. Duitnya sekarang. Duit dulu no gue punya no bekas kerokan. Buset, itu mau laku. Terus Ya duitnya dulu sekarang. Kalau ada berangkat. Kurangin apa jangan segitu. Kurangin, lu mau cepet kaya apa kagak? Bukan misalnya cepet kaya nih, hari gue punya duitnya enggak kagak lebih, cuma segitu-gitu buat ngerokok kayak gua. Ini gue bilang. Duit lebih mah kagak laku, biji. Lu bilangin dapat teriak. Ini bilangin di sini nih. Gua apa di sini kuping lu? Jangan bikin gua lu ah. Itu tuh, iya. Lu ngapain ini? Ini duit gua tuh gua umpet, gua tadi ngumpetin ini gua. Duit sampai Weh, diumpetin di kurang topi. dikit apa? Gila, mau kaya aja makin nawar-nawar. Heran Kurangnya gua. 90 kayak berapa kurangnya begitu? Buset, bakal apaan duit cebangan, bakal Kalau gua laku terkenal malu gua sekarang. ajak-ajak juga. Ya ntar. justru kalau lu yang gue yang bikin terkenal. Terus? Lah iya lah, ntar kalau lu terkenal duit lu banyak. Sayang Yang banget enak gua. siapa ini? Udah nggak usah pakai sayang-sayang. Bukan gua urusan seminggu sama lurah itu. Ya ilah. Duit segini mah. Lu Terus gua, bisa gua jadi tadi artis. marahnya habis subuh sama lurah. Gua takut dia pergi lagi. Oh, sih pinter juga. Lurah nih. kebagian mulu. Waduh, pinter banget ini orang. Gimana Udah tenang sekarang mah. Kita begini datang aja. maghrib disuruh Isya. Kita datang Isya aja katanya dia belum datang. Wah, Nah, tadi mesti begitu begitu. Jadi udah dapet kan nih? Nah. Udah nih gue pegang sekarang. Lah terus Ya, ntar kita bikin video, gue uploadin langsung. Oke? Sekarang bagaimana nih? Ya lu ikut gua, ayo. Langsung ambil gambar. Ambil Gua gambar. bikin video. Ya, upload ya, dah. ya. Ah, jangan bikin lama. Aduh. Ayo cepetan, ah lama. Weh, set anuan itu. Benda wasiat. Buset. Bukan. Biasanya mainan tuh. Bukan lembek amat ini. Udah. Woi, ini apa yang lu bawa ini? Buset dah. Bakwan, bakwan bukan? Lu bilang makanan mulu sih, gua mah heran. Bukan, warnanya warna bakwan itu, corak cari. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya. Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Lu mau adegan mandi apa gimana? Tapi nggak usah dah. Gua ada perlengkapan buat lu nih. Itu apaan perlengkapannya? Udah, lu pakai aja. Biar mantesin dikit. Itu apa nih itu? Ini nih, gua udah bawa nih, ya, atribut namanya nih. Ntar lu pakai, ntar lu gua bikinin video. Nih, tapi Astagfirullahaladzim. Tapi kan di belakang dah, kalau nggak itu di belakang begini kayak gua nih tuh. Ini tinggal pakai doang. Tuh, gitu. Lah, Iyalah. Kayak tukang supal apa tuh? Sulap. Iya. Supal. Supal dah tuh. Oke. Terus, Udah pakai dulu. Waduh. Terus anak gua kalau tahu bagaimana ini? Paling jangan ngata. Ini baba gua ondel-ondel mana kali, Badut Ancol kali. Tinggal nari doang gua. Nang nang. Bener apa ini, weh? Yang lain apa yang lain? Buset, udah itu keren. Mau bawa viral kagak? Biar di YouTube itu biar langsung jeng jeng begitu. Taruh. Langsung orang pada kenalin. Dulu gue liat gua pantas nggak? Kalau pantas gua Wah, gak apa-apa kerenan dah. juga begitu dari tadi mah kata gua mah. Tuh kan, kerenan begitu kan. Astagfirullahaladzim gua. Ngece. Kayak Bari Prima ya. Buset, dari Prima. Terus itu buat apa? Nah, ini pakai begini. Enggak, ini tar dulu. Ini ceritanya gua mau diapain? Nah, ini Kan lo mau upload tuh ntar tuh. Iya, ntar lu gue bikinin video. Terus? Biar bagus. Nah. Kalau udah bagus, gue upload di video. Ya kan? Ya kan gua udah ada ceritanya. Ceritanya apa? Masih tiba-tiba gue begini. Lah iya, lu cuman cukup kayak tadi nyanyi sambil joget. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Ini begini nih, keren nih. Gua ada gerak-gerak gua kalau belum gua gerak. Eh, nih dengerin. Gua jujur aja gua kalau pakai double gua mandi aja telanjang gua udah gini-gini. Lah, ya kali mandi pakai baju. Iya, makanya gerak. Nih, udah pakai begini nih biar cepet udah. Lu mau cepet kaya apa kagak? Nih. Iya sih kayaknya lu ngerjain gua ini. Buset, gua mah kagak ngerjain. Lu tenang aja. Pokoknya lu mah beres aja. Ini Nah, ada yang kenal sama gua nih ntar ini. Ah, buset udah ntar Gimana nih. gua? Ntar kalau gua udah kasih nada, ntar lu joget dah tuh, jaipongan. Tuh yang lagi viral sekarang begitu tuh di YouTube. Nah, ini lu belum hari nih. Ini cakep nih apa nih? Aduh, ketawa. Wah, ini tangan gua mana nyatu? Itu ngumpet. Itu bahannya panjang banget ini. Ah, gua mah harus megah banget tuh urusan lu kayaknya. Buset, lah gua Apa-apa cakep sama begitu gua. pakai permen warna-warni. Bukan dari begini, tangan gua angkat set kayak ular gua. Nah, di sini nih ya. Diam, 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 diam di sini. Ntar kalau gua udah kasih nada, lu joget, oke? Nah. Oke, gua upload nih. Weh, Siap-siap tuh, babe gua nyebur lagi nih. Weh, Hah? Buset, mulai gua tuh. Tuh, gua mah ampun, tak weh, makanya buru-buru. Lu itu mah handphone. Lah, kameranya lagi beli. Yang kredit, dit. Ya. Nah, udah pakai HP dulu, yang penting mah terkenal dulu. Nah, joget di sini nih, nih. Eh, dekat-dekat pohon-pohon. Iya. Biar kayak lagi di India begitu. Oh, Nah, gua ngomong orang India. tuh. Nah, iya begitu. Iya, no. Tumbar miri jahe. Nah, sambil joget dong. Ah, jangan lupa. Lele dah lu goreng. Lah, tangan lu Ada mana tumbar ini? miri. Tangan lu atuh lagi ngomong-ngomong. Nih. Musik. Lah, bukan ngapa-ngapa gua. Ini ngomong jatuh tuh. Apaan tuh? Ini dipakai dulu. Lu kagak pakai baut sih. Shit, pakai baut. Bukan Gua las pakai aja baut. di pala. Ya, Ya, kelewat. Pala gua mana sih? Lah, au. Tadi mau di atas pala gua. Kali Iya. copot di bawah. Apaan? Ya, iya, kan. Iya, gimana? Nah, ini begini. Nah. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Sebakul, oh, sebakul. Serial. Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil gayanya sebakul. Si Baba sering kena kibul. Si Kubil laganya tengil. Si Baba suka cengar-cengir. Hei, sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Jangan lupa subscribe, Subscribe. Subscribe. Subscribe.